Кырдьык, бары даҕаны сүгүрүйэр, ытыктыыр киһибит Михаил Фомич сырдык аата хас биирдии бэйэбит сүрэхпитигэр иҥэн сылдьар уонна Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин сайдар суолун биир бастакыннан тобулбут, аан дойдуга ааттаппыт саха диэн омук баар, сайдар кыахтаах диэн эрэли үөскэппит биир чулуу киһибит буолар. Онон Михаил Фомич Николаев бүгүн күн сирин көрбүт күнүгэр биһиги хайаан даҕаны саха телевидениетин ханаалыгар кини сырдык аатын ахтабыт, үлэтин-хамнаһын саныыбыт. Онтон бүгүн биһиэхэ ыалдьыт кэллэ, ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин билим дьоҕус академиятыгар талааннаах оҕолору өйүүр киин салайааччыта Сергей Валентинович Попов. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарданан Сергей Валентинович. Онтон дьэ бүгүн биһиги уһулуччулаах киһибит Михаил Ефимович төрөөбүт күнүгэр бу сарда кини туһунан истин, тыл, тыл, истин тылынан ахтан санаан ааһыахха. Дьоннук кыдьык даҕаны кыдьык соһуччу баайдык Михаил үһүтэрэммит биһи бары да суохтаан сылдьабыт. Бу бастакы төрөөбүт күммүт буолар бүгүн кинитэ суох. Ол гынан баран оттон хомойон хоргута турбакка инникигэ эрэллээхтик Михаил Ефимович этэрин курдук кэскиллээх ханааны халааны салайтаран олордохпутуна табыллар диэн. Ол ол иһин бүгүн Михаил Ефимович туһунан мин 12 сыл киниэхэ үлэлээбит киһи быһыытынан элбэҕи кэпсиэхпин сөп. Ол гынан ман эфир кылгаһынан оттон бастан туран күндү истээччилэрбитигэр сүрүннээн эдэр көлүөнэҕэ буолуо. Михаил Ефимович тоҕо биһи сахалар биһи бастыҥ киһибит, биһиэхэ туох үтүөнү оҥорбутай диэн сүрүн докумуоннарын уонна сүрүн дьайыыларын кылгастык иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, кини Союз ыһыллыан аҕай иннинэ съезд ыытыллар. Первый съезд народных депутатов РСФСР диэн. Онно делегатынан талыллан тиийэр. Ол хаана кини председатель Верховного Совета диэн. Практически хака иһэригэр маннайга иһирэй курдук тиийэр. Ол тиийэн ыам ыйыгар онно соһуччу диэххэ сөп. Ол иннинэ ол трибунаттан хаһан Кремльга съезд трибунаттан хаһан да этиллибэтэх тыллар этэр. Хорсун баай быһыы диэн этэллэр. Онно кини этэр биһиги бу Саха сирэ сыыппаралары аҕалан туран барытын кэпсиир. Төһөнү оҥорорбутун, туох хостоноруун, хас киһи олороруун уонна оттон бу олохтоох условиябыт төһө тыйыһын кэпсээн туран хайдах да кыайан биһиги бу бачча улахан дойду, бачча улахан ситиһиилээх, бачча улахан сир баайдаах дойду автономный республика буолар кыахпыт суох. Ол иһин союзнай статуһу биһи ылыахпытын наада диэн онно дьэ дьон болҕомтотун үрдэҕин тардар. Уонна оттон бу саха да иһигэр ол хааны билэргит буолуо 12 сыҥыргылаах үбэ Верховнай Совет үлэлээн үрдээх чулуу уолаттар талаалананнар чахчы даҕаны бу история кирбиитигэр инники күөҥҥэ таххыбыттар эбит диэн бу билигин көрүөххэ сөп. Ону биһиги архив библиотекабытыгар киинэр үлэлэр хамнастара барыта кэпсэнэр. Дьэ ол кэнниттэн саҕаланар. Ким балаҕан ыйыгар хаалынытыгар Борис Николаевич Ельциҥҥэ ол саҕана Борис Николаевич Ельцин президент буола илик. Председатель Верховного Совета РСФСР диэн онно киирэн бу декларация ылынан эрэбит, декларация туһунан кэпсээн, суверенитет туһунан декларацияны бу биһиги бэйэбит судаарыстыба буолуохтаахпыт, бэйэбитин экономическай өттүттэн бэйэбит дьаһаныахтаахпыт уонна Россияҕа кини этэринэн ньучала эттэххэ северный форпост буолуохтаахпыт диэн туруорсан Ельцин Борис Николаевич ону өйөөн ол кэнниттэн биһиги декларациябыт ылыллар. Ол декларация ылыллыбытын кэнниттэн дьэ кини туруорсан үлэлээн-хамнаан оччотооҕу били переходной период буолар дьэһибэски экономикаттан рыночный экономикаҕа ону бидии гынан Ельцин ыҥырар саха сиригэр кэлэҥҥин бу дьону кэһиргэни кытта көрүс биһи хадда үлэлээн олорорбутун хайдах сылдьарбытын тун дьаһанарбытын көр бэйэн диэн Ельцин Борис Николаевич Улаханов председатель Верховного Совета республикаҕа кэлэр ахсынньыга кэлэр. Ахсынньыга кэлэн баран Мэҥэ Хаҥаласка бара сылдьар, Хотон Аабырга бара сылдьар. Уонна дьэ бу этэр чахчы сахалар бэйэҕит үрдээх тыйыс условияҕа олорор дьон эбиккит. Онон эһиэхэ бу условиях перехода рыночных отношений диэн экономическая самостоятельность биэрэр. Дьэ онтон саҕаланар үлэлэрэ. Ол кэнниттэн дьэ эппитим курдук ити декларация, экономическая самостоятельность, онтон бэйэбит президеннанабыт, ол кэнниттэн дьэ конституциябыт ылыллар, ол кэнниттэн дьэ этэргэ дылы федеративный договор туруорсан Михаил Ефимовичтаах хас даҕаны салайааччы буоланнар дьэ федеративный договорга либаттыллар. Итинник Михаил Ефимович иннинэ биир да саха киһитэ инник сүрүн улахан суолталаах бүтүн Россия тутулун барылын оҥорор докумуоҥҥа илии баттыы илик этэ. Сүрдээх улахан докумуон буолар. Дьэ ол кэнниттэн билэргэ курдук биһи конституциябыт ылыллан хайаан туох бэйэбит республика Саха диэн буолабыт. Онтон Биир сүрүн улахан ситиһиитэ диэн 95 сыллаахха бэлэмнээн, дьэ үс сылы быһа бэлэмнээн, кэпсэтэн Россия Федерациятын уонна Республика Саха икки судаарыстыба быһыытынан илии баттаһаллар соглашениеҕа. Бу предметов разграничения полномочий диэн, то есть бу иһи манан дьарыктанаат, биһи манан дьарыктаныат диэн барыта чахчы бэлиэтэнэр, бигэргэтиллэр уонна быһаарыллар. Дьэ ол кэнниттэн ол, ол бэс ыйыгал буолар, 95 сыллаахха онтон тутатына 15 сөбүлэҥ баттаныллар. Ол ону сөбүлэҥи правительство председателлэрэ баттыыллар икки өттүттэн республика кэнэ уонна Россия кэнэ. Онон дьэ бу бүгүн кэлэн олорор республикабыт оҥкула оҥоһуллар. Ол иһин биһи Михаил Ефимовиһы сүрдээҕин ытыктаан, сүгүрүйэн тураммыт, дьэ Михаил Ефимович бу биһиги бастыҥ киһибит киһи диэн билинэбит бары. Уонна кырдьык Михаил Ефимович Николаев биир бастакыннан биһиги норуоппутугар бу модун санааны үөскэтиэххэ наада. Уопсайынан бу биһиги саха буоларбытынан киэн туттан, ыччаттарбытыгар улахан болҕомто ууран сайдыы суолунан бу атын улахан норуоттары кытта тэбис тэҥҥэ сайдан иһиэхпитин наада диэн санааны үөскэппит киһи буолар буллаҕа дии. Онон бу курдук кини санаалара, кини эппит тыллара өрүү даҕаны тыыннаах сырыттыннар биһиги сүрэхпититтэн, өйбүтүттэн суураллыбакка сырыттыннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн сэһэргээбиккэр уонна кырдьык бу этиллибит тыллартан биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут, уонна көрөөччүлэрбит элбэх түмүккэ кэлбит буолуохтаахтар уонна өссө даҕаны бу тылларынан кынаттаныахтара турдаҕа. Махтал буолуохтун.